Darganfydda ddinas fach sy'n cynnig posibiliadau di-ddiwedd. Wedi lleoli rhwng canol y ddinas a Phenrhyn Gwyr, Prifysgol Abertawe yw'r lle ble mae breuddwydion mawr yn cael ei gwireddu gan ein cymuned glos ger y môr. Yn Abertawe, rydym yn estyn croeso cynnes sy'n gwneud ein cymuned yn unigryw ac yn hawdd i'w adnabod, pan gyfunir hyn am addysgu ysbrydoledig, ein cymhwysiad yn y byd go iawn a'n uchelgais di-ddiwedd, gelli di ddod o hyd i'r cydbwysedd perffaith rhwng cyflawni twf personol a llwyddiant academaidd. Mae hyn i gyd yn digwydd yn ein cymuned gefnogol a diogel sy'n ymroddedig i roi'r cyfleoedd gorau posib i ti. Gelli di ymddiried yno ni i dy dywys i'r cyfeiriad rwy ti eisiau mynd iddo, wrth i ni dy helpu i ddysgu sgiliau newydd a chreu cysylltiadau gydol oes. O ganlyniad, mae ein Prifysgol ar hyn o bryd yn y 9fed safle yn y Deyrnas Unedig o ran y canran y graddedigion sydd mewn cyflogaeth barhaus astudiaethau pellach neu'r 2 flwyddyn ar ôl graddio. Mae ein myfyrwyr yn elwa o nifer o gyfleoedd sy'n ei galluogi i ennill profiad yn y diwydiant, datblygu meddylfryd entrepreneuraidd ac ymgymryd ag hyfforddiant mewn sgiliau cyflogadwyedd allweddol. Maen nhw'n fwy na pharod i'r byd gwaith. Maen nhw'n gallu dylanwadu ar unrhyw ddiwydiant. Mae'r cyfleoedd yn Abertawe yn ddi-ddiwedd, boed yn wirfoddoli, yn flwyddyn dramor, yn lleoliad gwaith neu'n cael profiad ymarferol o ymchwil, rydyn ni wedi meddwl am bopeth. Mae ymrwymo i addysg uwch yn ddewis rydyn ni'n ei gymryd o ddifri, ac rydyn ni wedi ymrwymo i dy gyfnogi di bob cam o'r ffordd. Nid yw dy ddyfodol yn dechrau rhyw ddydd. Mae'n dechrau yma ac mae'n dechrau heddiw. Dysga fwy drwy ymweld â'n gwefan Clirio. abertawe.ac.uk/clirio